À, như vậy em đã nhìn thấy màn hình rồi. À, như vậy lần trước chúng ta đã xem các động từ gì nào? À, chúng ta có động từ một loạt các động từ đấy. Smatret, chitach, rabotach, adhach, e smatret, televisor đấy. Вот так вот, да? Делать, смотреть, вот так вот, да? À, thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái bài đọc như thế này, đấy. À, sẽ có một cái bài đọc. À, chúng ta sẽ có một cái bài đọc như thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng phải mô tả xem là những người trong gia đình này người ta sẽ làm cái gì, хорошо, đấy. Ta. À. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau viết một cái bài như thế này. Вот так. Đó. Chúng ta sẽ chuyển thành cái màu xanh để viết cho nó đẹp mắt. Так вот. À, chúng ta sẽ viết это Иван Петрович. À, это Иван Петрович. Đây là thầy Иван Петрович. Иван Петрович. Это Иван Петрович, да. И его семья. Его семья. Đây là thầy Иван Петрович và gia đình của ông ta đấy. À, это Иван Петрович и его семья. À, trước hết chúng ta sẽ giới thiệu Иван Петрович là ai. À, chúng ta giới thiệu Иван Петрович là giáo viên. Em có thể nói được câu đó không nào? Иван Петрович là giáo viên. Giáo viên là ai? Có nhớ từ giáo viên không? Giảng viên không? Преподаватель. À, преподаватель, да? Преподаватель. Иван Петрович, преподаватель, да? Đó. À. Так. À, это его жена. Thì còn đây là vợ của ông ta. À, это его жена. À, это его жена. Đấy. Так. À, thế còn đây là vợ của ông ta. À, её зовут. Её зовут Наталья. Наталья. Наталья Александровна, да? А, Наталья Сергеевна. Сергеевна. А, Наталья Сергеевна. А, её зовут Наталья Сергеевна. À, так. À, bà ta tên là Natalia Sergeyevna, đấy. Hoặc là Tatiana Sergeyevna. À, chúng ta sẽ dùng từ Tatiana cho nó dễ hơn đấy. À, Tatiana. À, её зовут Татьяна Сергеевна. À, так. Она врач. À, bà ta là bác sĩ đấy. Она врач. À, вот. Ну. Так. Иван Петрович, что он делает? А, он тогда на где, да? Иван Петрович. Читает. А, он читает. Что он читает? Журнал. А, сейчас читает журнал, да? А, Иван Петрович сейчас читает журнал. А, журнал. А, он Иван Петрович, bây giờ đang đọc, đọc tạp chí, да? А его жена что делает? А его жена что она сейчас делает? Бата дан нам зидай? Смотрит телевизор. А, она смотрит. Она смотрит телевизор. Да? Она смотрит телевизор. Так, хорошо. А, не вайла. А, chúng ta đã biết hai ông bà đang làm gì rồi. Он читает журнал. А его жена читает, а смотрит телевизор. Да? Chúng ta sẽ có hai đứa trẻ con ở đây. Так. А, это Денис. Денис и Настя. Это Денис и Настя. Денис и Настя. Да? Đây là tên là Денис. Cậu bé tên là Денис. Và cô bé tên là Настя. Да? Они кто? Они брат и сестра. Họ là hai anh em, đấy. Hai anh em. Брат и сестра. Они брат и сестра. Thế và họ là học sinh phổ thông. Они
школьники. Họ là học sinh phổ thông đấy. Они School. школьники. À, họ là học sinh phổ thông. Так. Сейчас. Сейчас. Они делают урок. Уроки, да? Сейчас они делают уроки. Bây giờ chúng Học đang làm bài bài. tập, đấy. Сейчас они делают уроки, да? Делаю уроки. Дедушка и бабушка тоже здесь. Ông và bà cũng đang ở đây, đấy. Да. À, đó. Дедушка и дедушка бабушка. Пишет. Пишет, да? Yes. À, письмо. Ông thì đang viết thư, đấy. Вот. А бабушка отдыхает. À đó. À thế như vậy chúng ta đã viết xong một cái câu chuyện mô tả về gia đình của ông Ivan Petrovich đấy. Вот так. Đấy. À вот. Rất интересно. À đó là tất cả những kiến thức mà em hiện nay đã học rồi đấy. Học rồi và biết được rồi đấy. Вот так. À, хорошо. Ở trong này có một từ, đó là từ пишет письмо. Пишет письмо. À, пишет письмо thì em đã hiểu. À, đã biết động từ đó chưa nào? Học rồi thầy ạ. Đấy. Пишет письмо. Viết thư. Viết thư. Nó, từ gì nào? Viết thư. À, viết thư đấy. À, вот так. Пишет письмо. Đấy. À, thế bây giờ em đọc lại cả cái bài này, thầy giáo xem. Это Иван Петрович. Это Иван Петрович. И его сын. Иван Петрович. Семья. Иван Петрович. Преподаватель. Преподаватель. Да. А его жена. А это его жена. Его зовут Тальяна Сергеевна. Татьяна Сергеевна, да? Да. Она врач. Она врач, да? Иван Петрович сейчас читает журнал. Журнал, да. А его жена смотрит. Смотрит телевизор. Телевизор, да? Это Денис. Денис и Настя. И Настя. И Настя, да? Они Настя. Брат. И они, сестра. Они брат и сестра. Да. Они школьники. Они школьники. Школьники, да. Школьники. Да. Сейчас, сейчас они делают уроки. Делают уроки, да? Уроки. Дедушка. И бабушка тоже здесь. Тоже здесь. Дедушка. Пишет. Дедушка пишет письмо. Письмо. А бабушка? А бабушка отдыхает. А бабушка отдыхает, да? À, так хорошо. À, như vậy là gì? À, đó là chúng ta đã lập xong, đã làm xong một cái bài đọc đấy. À, một cái bài đọc như thế này. Đó, thế bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau trả lời câu hỏi theo cái bài đọc này. Đấy. Кто Иван Петрович и кто его жена? Кто Иван Петрович и кто его жена? À, có nghĩa là gì nào? Кто Иван Петрович и кто его жена? Ông Ivan là ai và bà ấy là ai đấy? À, thêm trả lời nào. Ivan Petrovich Pripravachin. Его жена врач. Да, его жена врач, да? Так, хорошо. Так, bây giờ chúng ta sẽ xem câu thứ hai. Câu hỏi thứ hai. Так, где они сейчас? Где они сейчас? Где Иван Петрович и его жена сейчас? Да, это Иван Петрович. И его жена? Да. А его жена? Сейчас? Где? Он сейчас читает журнал. Да. Но người ta không hỏi là ông ấy làm cái gì. Người ta hỏi ông bà hiện nay đang ở đâu. À, да. Где они сейчас?
Где? Где là ở đang ở đâu? Ở đâu chúng ta sẽ Дом. trả lời sao? Они сейчас дома. Đấy. Они Yeah. сейчас дома. Дома là ở đâu? Là ở nhà, đang ở nhà, đấy. Đúng không nào? Đấy. Có phải Yeah. vậy không? Đấy. Dạ. À, они сейчас дома. Anh Đấy. сейчас Они сейчас дома. Так. À, хорошо. Как зовут его жену? Как зовут его жену? его зовут И его жену, ее зовут. его Ее, зовут ее, ее, ее. ее зовут Да. Татьяна Сергеевна. А, Татьяна Сергеевна, да? А, хорошо. Что сейчас Иван Петрович делает? Иван Петрович сейчас печатает, читает журнал. А, он сейчас читает журнал. Он сейчас читает журнал, да? Так. А что делает его жена? Что Его делает его жена жена? смотрит телевизор. А, его жена смотрит телевизор, да? Его жена смотрит телевизор. Так, хорошо. Как зовут их сына? Как зовут их сына? Em có hiểu câu hỏi không? Em hiểu hai À, đứa trẻ tên là gì? nhiệt sinh à, sinh là chỉ có một đứa con trai thôi. À, Các cái giáo vụ ít sinh à, à đấy mình sẽ viết từng câu hỏi đến đây cho em dễ hiểu nhé. À đấy, các giáo vụ ít sinh à, các giáo vụ ít sinh à, nó Его зовут Его Денис. зовут Денис. Да. А Денис. как зовут их дочь? Дочь. Как зовут их дочь? А, чúng ta biết rằng danh từ дочь ở cách 4 không thay đổi đấy. Как зовут их дочь? Con gái của họ tên là gì? Его зовут Надя. Настя. Настя. Настя, да? Ее зовут Настя, да? А, хорошо. Кто они? Кто они? Денис и Настя. Кто они? Họ là ai? Chúng là ai? Они школьники. Они школьники, да? Они школьники. Хорошо. А где они сейчас? Сейчас они дома. А, сейчас они дома. И что они сейчас делают дома? Сейчас они делают уроки. А, сейчас они делают уроки. А, хорошо. А где бабушка и дедушка сейчас? Сейчас они дома. А, бабушка и дедушка тоже дома сейчас, да? А Да. что они делают? Что делают бабушка и дедушка? Бабушка отдыхает, а дедушка письмо. Пишет письмо, да? А Да. дедушка пишет письмо, а бабушка отдыхает. Ну вот так вот. А? Đó, thì vậy thì đó là cái bài đọc đấy. À, bài đọc bây giờ mình sẽ gửi cho bạn hình cái bài đọc này đấy. Tác. À, gửi cho bạn hình cái bài đọc này. Thì làm gì bạn đọc đi đọc lại nhiều lần cho nó quen, cho nó sốc đấy. Đó. Thế và bây giờ mình sẽ giới thiệu với bạn là cái bài đọc gốc của nó đây đấy. À, gốc cái bài đọc đây. Vật tác đấy. Đó. Đây chính là cái bài đọc của chúng ta đấy. À, nếu mà đưa cái bài đọc này ra đầu tiên thì bạn nhìn thấy có khi bạn lại sợ đấy. Thấy nó nhiều chữ quá đúng không nào? Đấy. Đó, mà chúng ta tự viết ra thì chúng ta cảm thấy là nó dễ dàng hơn đúng không nào? Đấy. À, yes nè. Đúng không nào? Đấy. À đó, vậy thì đó là cái bài đọc của chúng ta mà chúng ta cũng không cần phải xem lại nữa. Ta khá À, thế bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem cái kiến thức mới đấy, kiến thức mới của chúng ta đây. Chúng ta sẽ có kiến thức mới vô tạc đó ấy ấy đó vô tạc vật đấy. À, chúng ta có cấu trúc câu. Скажите, пожалуйста.
Скажите, пожалуйста, когда чем обедал, скажите, пожалуйста, xin hãy nói cho tôi biết, здесь можно курить? Можно курить, да? Và нельзя. Можно? В нельзя, да? Да. Скажите, пожалуйста, можно позвонить? Позвонила зи? Позвонить. Позвонить. Em biết động từ này không nào? Yeah. À, нет. Позвони là gọi điện, да? Gọi điện thoại, да? Здесь можно позвонить? À, tức là gì? À, tức là có thể sử dụng cái điện thoại bàn ở đâu đó có thể gọi điện được không, đấy? À, nếu mà đồng ý người ta sẽ nói да, пожалуйста, đấy. Hoặc là nếu mà không được thì người ta sẽ nói извините, xin lỗi, нельзя, không được, đấy, không được. À, không được gọi điện ở đây, đấy. Нельзя. Vậy thì chúng ta có hai cấu trúc câu можно và нельзя. À, chúng ta có cấu trúc можно. À, можно và нельзя. Нельзя. Нельзя, đấy. À, можно và нельзя. Можно là có thể, đấy. Можно có thể. À, нельзя là không thể, đấy. Đó. Ở đây chúng ta có thể biểu tượng như thế này, đấy. Và nó sẽ cộng với động từ nguyên thể, đấy. Cộng với động từ nguyên thể là infinitive, infinitive. À, có nghĩa là động từ nguyên thể, đấy. Cộng với động từ nguyên thể. Đó. À, như thế nhé. Bất tạc vật, đấy. À, đó. À. Вот. À, thế bây giờ chúng ta sẽ thử ví dụ thế nào là với можно. Можно là một trạng từ đấy, нельзя là trạng từ đấy. Можно là có thể, нельзя là không thể đấy, không thể làm được cái việc đó đấy. Tức là нельзя tức là bị cấm đấy. Так. À, bây giờ em có thể nói можно что? Что можно сделать? Trả lời câu hỏi. Что здесь можно делать? Ở đây có thể làm được cái gì? Что здесь можно делать? À, em thử phán đoán xem ở đây có thể làm được cái gì? Nào. À, ví dụ như là в больнице. Что в больнице? В больнице. À, больница là ở đâu? Больница là ở đâu? Больница là bệnh viện đấy. Больница. Em có từ больница đấy. À, что в больнице? Что в больнице можно делать? À, ở bệnh viện có thể làm được những việc gì? No. Yeah. À, có thể làm gì nào? V. Adikai. Больнице. Дыхать, да? Больнице. Можно. Можно лечиться, да? Лечиться. А, можно лечиться là có thể chữa bệnh được, да? À, в больнице можно лечиться, да? Да? Đó, có động từ лечиться, đấy. Лечиться. À, đó. Так. Лечиться, đó là chữa bệnh, đấy. À, больница là bệnh viện, đấy. В больнице là ở trong bệnh viện, đấy. Đó. À, đây là chúng ta cứ học và học thêm từ mới, học thêm từ mới, đấy. В больнице можно лечиться, đấy. À, đó. À, bây giờ chúng ta lại có câu hỏi. Что в больнице нельзя делать? Что в больнице нельзя делать? А, можно или можно обязательно? Нельзя. Нельзя. Что в больнице нельзя делать? А, ở trong bệnh viện này không được làm cái việc gì nào? Ну, как ты думаешь? Ở trong bệnh viện không được làm cái việc gì? Ну? Говорить. Говорит? Говорит. В больнице, chúng ta sẽ nói nè. В больнице нельзя, нельзя курить, нельзя курить, không được hút thuốc này, đấy, đấy, không được hút thuốc đấy, không được hút thuốc, đấy. Bao nhiêu sinh нельзя курить, đấy, нельзя курить, à, нельзя, à, нельзя, à, играть, играть в футбол, không được chơi bóng đá này, đấy, à, нельзя, đấy, à, нельзя курить, а нельзя, а кричать, нельзя кричать, да? А нельзя кричать, là không được kêu to này, đấy, đấy. À, ví dụ vậy đấy. Bao nhiêu sinh нельзя курить, à không được hút thuốc. Нельзя играть в футбол, không được chơi bóng đá. Нельзя кричать, đấy. Đó, không có bệnh nhân là đến giờ nghỉ lại chạy ra sân để chơi bóng đá, đấy. Đó. À, вот так вот. À, bao nhiêu sinh нельзя курить, нельзя играть в футбол и нельзя кричать, đấy. Вот так.
Хорошо, Дола в больнице. Теперь что в школе можно делать? Что? В школе? Ở trường học thì có thể làm được những việc gì? В школе. В школе. Ну. Изучать. Bây giờ bắt đầu bí rồi đúng không đấy? Không biết là dùng động từ nào đúng không? Nhiều động từ học quá đúng không đấy? Можно учиться. Учиться. Đấy. В школе можно учиться. Учиться là học. Đấy. Em hiểu chưa? À, người ta không dùng đừng từ изучать đấy. Изучать là người ta nói cụ thể học một môn nào đó thôi. Thế còn học nói chung, học hành nói chung đấy. Học hành thì người ta dùng động từ учиться. Đấy. В школе можно, что можно делать? À, в школе можно учиться, да? А в школе что нельзя делать? В школе, что в школе нельзя делать? Có cái việc gì mà ở nhà trường không được làm? Đấy. В школе, что в школе нельзя делать? Курить. Đấy. В школе нельзя курить. À, ở trường học, trường phổ thông thì không được gì nào? Không được hút thuốc này, đấy. À, không được. Gì nữa nào? À. Обижать. Đấy. À, обижать младших. Младших không được, bắt nạt các em bé này đấy đấy. À, abijas là bước, chúng ta sẽ nói là bước, là bước không được, bắt nạt các bạn yếu hơn này đấy. Школе нельзя курить, нельзя обижать слабых, đấy đó. И ругаться, ругаться матом, và chửi tục đấy. Ругаться матом là chửi tục đấy. Đấy, à, đó. Школе нельзя курить, нельзя обижать слабых и ругаться матом, нельзя, đấy. À, và chửi tục không được, không được chửi tục, không có thật tạc đấy. À, thế như vậy là gì? Chúng ta có hai cấu trúc можно và нельзя, đấy. À, với cấu trúc можно và нельзя thì chúng ta có thể là áp dụng vào lời nói của chúng ta như vậy, đấy. À, chúng ta dùng ở đằng sau là những động từ gì? Những động từ nguyên thể, đấy. Учиться, đấy. À, курить. À, обижать, ругаться, đấy, vân vân, đấy. Все ясно, đấy. Nhất trí chưa? Đấy. Да. À, так, хорошо. À, bây giờ chúng ta sẽ có gì nào? À, chúng ta sẽ có động từ спрашивать. Động từ спрашивать có nghĩa là gì? Em có biết động từ này chưa nào? Спрашивать. Động từ спрашивать đó là hỏi, đấy. Động từ спрашивать là hỏi. Так. À, спрашивать, động từ спрашивать chia như thế nào nào? Chia theo cách 1. À, chia theo cách 1 đấy. Động từ спрашивать chia theo cách 1 chia nào, em chia động từ nào? Я. Я спрашиваю. Я спрашиваю, да. Ты. Ты спрашиваешь. Ты спрашиваешь, да. Он. Он спрашивает. Он спрашивает, да. Мы. Мы спрашиваем. Мы спрашиваем. Вы. Вы спрашиваете. Спрашиваете. Вы спрашиваете. Они. Они спрашивают. Они спрашивают, да? А, так, хорошо. Они спрашивают. Ну, где это у меня? Так. Так. Это дом ты спрашивать, да? Вот так. À, так, хорошо. À. À, đến đây chúng ta sẽ đâu rồi? Chúng ta sẽ cùng nhau. Так. Так, đó. À, sau đó chúng ta sẽ còn một số cái động từ này nữa đấy. À, слушать, động từ слушать sẽ chia như thế nào nào? Слушать. No. Nghe. Động từ nghe đấy. À, chia theo cách 1. Nghe. À, cũng chia theo nhóm 1 đúng không nào? Đấy. Động từ nghe cũng chia theo nhóm 1. À, chia như thế nào nào? Слушать. Слушать. No. Я. Я слушаю. Я слушаю. Я слушаю. Ты. Ты слушаешь. Ты слушаешь. Он. Ешь.
Он слушает. Он слушает, да. Мы слушаем. Мы слушаем, вы. Вы слушаете. Вы слушаете, они. Слушают. Они слушают, да? А, слушают. Да, а, тело слушать. Слушаю. Слушать. Я слушаю, да? Ты слушаешь, он слушает. Так, хорошо. Дал ты понимать. Понимала, Зина? Хил. А, понимала, Хил. Тебе не надо. Я? Я понимаю. Я понимаю. Ты? Ты понимаешь. Yes, он? Он понимает. Да. Мы? Мы понимаем. Да, вы? Вы понимаете. А, они? Они понимают. А, они понимают. Так, хорошо. А, bây giờ em nói là cậu có hiểu tiếng Nga không? Вы hoặc ты được. Да, да. Ты понимаешь. Ты понимаешь? По-русски. По-русски, да. Ты понимаешь по-русски, человек сам? Да, я понимаю. Понимаю. А, по-русски. А, по-русски. Хорошо. Хорошо. Я понимаю по-русски хорошо. Да? Да? Да. А, я понимаю по-русски хорошо. Так. А, дом ты отвечать. А, отвечала Зина. Отвечать. Отвечать на талой. А, чалой. Да? Чья Нина? Я. Я отвечаю. Да ты. Ты отвечаешь. А, очень хорошо. Они? Они отвечают. Они отвечают, да? Они? А, они, да? Они. Они отвечают, да? Так, хорошо. А, ты bây giờ em nói là cậu ấy trả lời đúng. Он? Он отвечает. Хорошо. Đúng là gì? Правильно. Да? Он отвечает правильно, да? Правильно. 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 Он отвечает правильно. Да? А, câu ấy trả lời đúng, да? А, bây giờ em nói anh gì, em dịch câu là cô ấy trả lời nhanh. Она отвечает. Nhanh là gì? Em chỉ nhớ từ chậm, không nhớ từ nhanh. À, быстро. Hôm trước có học từ chậm. À, быстро là nhanh, да? Быстро. Em nói быстро. Он отвечает быстро, да? Он отвечает быстро, да? А, да. Thế bây giờ, à, em dịch câu là à, tôi hiểu tiếng Nga rất chậm. Я понимаю. Я понимаю по-русски медленно. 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 Медленно, да? Я понимаю по-русски медленно, да? Медленно. Так, а, хорошо. Гулять. Đồng từ гулять chia như nào? Гулять cũng chia theo nhóm 1. Да. Я? Я гуляю. Ты? Ты гуляешь. А, они? Они гуляют. Они гуляют. Да? Они гуляют. Так. А, thế bây giờ em dịch câu là tôi đi chơi rất nhiều. Я гуляю. Я гуляю. Много. Много. Много, да? Я гуляю много. Много là nhiều, да? À, tôi học, à, à, tôi học ở nhà ít. Tôi học ở nhà ít. Я изучаю. À, học ở nhà thì sẽ nói bằng động từ gì nào? Học ở nhà sẽ nói bằng động từ, đó là động từ заниматься. Я занимаюсь дома. Занимаюсь мало, да? À, я занимаюсь дома мало, да? À, đó. À, chúng ta sẽ có động từ заниматься. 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 Заниматься là à, là học, да? À, động từ này, động từ заниматься cũng chia theo nhóm 1 nhưng mà nó có một cái đặc thù là nó có một cái đuôi xe ở đây, đấy. Em hiểu chưa? Nó có một cái đuôi xe này. À, cho nên là nó làm cho các em khó chia, đấy. À, đó. Thế chúng ta sẽ cùng nhau chia giá tới tươi đấy, à, ôn, à, mới, à, với và anh nhỉ đấy. À đó, chúng ta biết rằng là ya thì sẽ là gì nào? Ya sẽ là you, đúng không nào? You. Tươi sẽ là gì nào? Yes. Yes. Đúng chưa đấy? Ôn sẽ là gì?
Yết đấy. Mười sẽ Yết. là yếm. Yết. Vui sẽ là yết chia. Yết. Và anh ý sẽ là yụt đấy. Yết. Đúng chưa? À thế bây giờ cái góc chia của nó động từ như này thì bây giờ nó có cái đuôi xe ở đây đấy. À xe. À cái cuối này chúng ta phải để cái đuôi xe vào đây. À đúng nào. Nhưng mà vấn đề ở chỗ là gì? À cái đuôi xe này nó cũng không phải lúc nào nó cũng là xe mà nó sẽ có hai ngôi. Hai ngôi là ngôi vui. Ngôi vui và ngôi ya thì nó sẽ khác đấy. À đó. Ngôi vui này nó sẽ là dấu mềm. Đấy. Đó. À thế và ngôi ya nó cũng là và dấu mềm đấy. Đó, em hiểu chưa? À đấy. Thế bây giờ giải thích tại sao? Giải thích tại sao đây là sờ và dấu mềm. Tại sao lại như vậy? Có hiểu được không? Nó chỉ có hai cái ngôi này thôi đấy. Hai ngôi này thôi, đấy. Ngôi này là ngôi ya này, đấy. Thế và ngôi vui đấy. À đó. À ngôi vui đấy. Đó chỉ có hai ngôi, còn các ngôi khác là vẫn là xe đấy. Bởi vì sao? Đây là cái ngôi ya này và ngôi vui này nó kết thúc bằng một nguyên âm, em hiểu chưa? Đấy. Nguyên âm ye, đây là nguyên âm yu đấy. Thế còn đây là dấu mềm này, đây là phụ âm này, đây là phụ âm này, đây là phụ âm này. Đấy thì lúc đó nó là xe, em hiểu chưa đấy. Thế còn cái gốc dây như mát xả. Dây như mát xả đây thì nó vẫn là dây như mát xa đấy. À đó, chúng ta chỉ bệ nó xuống thôi là xong đấy. Đó. À đó. À chúng ta sẽ đưa nó xuống này đấy. Yes dây như mà yus. Tuy dây như mà yết xa. Ôn dây như mà yết xa. Mười dây như mà yếm xa. Vui dây như mà yết chết. Anh ý dây như mà yụt xa. Đấy. Được chưa? Đó, như vậy thì đây là động từ dây như mát xa. Động dây như mát xa này chứ nó trả lời cho câu hỏi rất thú vị, đó là nó trả lời cho câu hỏi chèm. Chèm. Chèm chứ không phải là stop đấy. Chèm tức là ở cách năm. À đấy. À đó. Thế nhưng mà chúng ta có thể sử dụng dây như mát xa mà không cần bổ bổ ngữ vào đây cũng được đấy. Yeah, dây như mài có nghĩa là tôi học ở nhà đấy. Đó. À bất tạc của đấy. Tạc. À thế như vậy là gì? Chúng ta sẽ nói là gì? Yeah, dây như mài đồ mà là tôi học ở nhà Mà ít đấy. À yagulayo mnoga tôi đi chơi thì nhiều đấy. Đó ví dụ vậy đấy. À đó. À ta khrasho. À thế như vậy và ở đây chúng ta đã cùng nhau chia hết xong các động từ này rồi đấy. À tạc. Đó à thế đến đây thì chúng ta sẽ cùng nhau xem một vài cái từ loại nữa đấy. À, từ loại nữa để trước khi chúng ta sẽ đi vào chúng ta sẽ đọc một cái bài đọc. Đó. Ở đây có từ ocean. Ocean. Ocean là gì nào? rất gì đấy Rất đấy. Ocean là rất thôi chứ không, chưa phải là nhiều. Rất có thể là rất ít, có thể là rất nhiều đấy. Đấy. Em hiểu chưa? À, Được. ocean monoga là rất nhiều, ocean mà là rất ít đấy. À, vậy thì nó chỉ là very thôi chứ nó không là nhiều hay là ít đấy. Đó. À sau đó chúng ta có từ pat tôm. Tôm. Pat tôm, pat tôm là gì? Tôm là sau đó. À sau đó đấy. À nó tương tự như cái từ gia chiểm đấy. À pat tôm và gia chiểm đều là một đấy. À pat tôm hoặc là gia chiểm đấy. Đó, em hiểu chưa? À thế vậy thì chúng ta có thể là dùng pat tôm hoặc là gia chiểm đều được đấy. Pát tôm hoặc là da chiềm, hai từ này đồng nghĩa đấy. Đó, nếu mà đã dùng pát tôm rồi thì lúc sau chúng ta dùng da chiềm để cho nó khác đi một chút đấy. Đó, pát tôm, da chiềm. Vnimachilna là gì? Chăm chỉ. Chăm chú đấy, chăm chú. Vnimachilna. Pravinna là gì nào? Pravinna nói rồi là đúng đấy, đó. Thế bây giờ nói ngược nghĩa của nó chỉ cần thêm nhe vào là xong đấy. Vnimachilna là chăm chỉ. À, chăm chú đấy, chăm chú. Nhe với nhi mà chỉ là không chăm chú đấy. Đó. À pravina là đúng và nhe với nhi về nhe pravina là không đúng đấy. À davno. Davno là lâu rồi. Nhe davna là không lâu đấy. Nhe davna. Nhe davna, davno, nhe davna đấy. Krasivy là đẹp. Nhe krasivy là không đẹp đấy. Đó. Tạc khrasho. À thế ngoài ra chúng ta còn có các đại từ này chúng ta lúc nãy cũng tham khảo qua rồi này. Mnoga mà là mnoga là nhiều, mà là ít đấy. Быстро là nhanh, медленно là chậm đấy. Легко là dễ dàng, трудно là khó khăn đấy. À еще là còn, уже là đã đấy. Đã. Thế bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc một chút nhé, đọc những cái từ này nhé. Tạc. À chúng ta đọc là ocean, Ocean, pat tom, Patom, zachem, Zachem, vnimachilna,
Внимательно. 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 Невнимательно. Не не были Невнимательно. Да? не внимали Мательно, мачалина. да. Правильно. Правильно. А, неправильно. Неправильно. Давно. Давно. Недавно. Недавно. Красивый. Красивый. Некрасивый. Некрасивый. Много. Много. Мало. Мало. Быстро. Быстро. Медленно. Медленно. Легко. Легко. Трудно. Трудно. Еще. Еще. Уже. Уже. À, ta khá sâu với nó sẽ có bài đọc như này đấy. À, bài đọc như này của nó là cái gì? À, trông nó nhiều chữ như này nó là rất là dễ đấy, rất dễ cho nên chúng ta học luôn cái bài đọc đấy. À, ta à chúng ta sẽ có cái bài đọc nha, cho nên cái này nhỏ thì to quá đấy. Đó. Ta. À, мы изучаем русский язык. Câu này hiểu rồi đấy. Мы изучаем русский язык đấy. Это наша аудитория. Аудитория là cái gì vậy? Lớp học. À, là cái giảng đường đấy. Chúng ta gọi là cái giảng đường đấy. Thế nào là cái giảng đường? Giảng đường là ví dụ giáo viên đứng ở dưới này đấy. Giáo viên đứng ở dưới này đấy. À, thế học sinh cứ ngồi cao dần, cao dần, cao dần, cao dần lên đấy. À, đó như ở nhà hát ấy đấy. À, thế đó chúng ta gọi là giảng đường đấy. À, ốt tạc vậy. À, это наша аудитория. Сейчас урок. À, bây giờ đang là cái gì đây? Đây là buổi học của chúng tôi, à buổi học À, сейчас урок đấy. Google. Мы изучаем русский язык. Чúng tôi đang học cái gì? Мы изучаем Học русский tiếng язык. À, học tiếng Nga đấy. Мы много говорим, читаем и пишем по-русски. À, có những động tác nào? Говорим, Nói. читаем, đọc, пишем Viết. по-русски đấy. À đó, по-русски. À chúng ta làm gì nhiều? Много. Мы много говорим, читаем и пишем по-русски. Đấy. Đúng không? Đấy. À thế bây giờ em đọc lại nào. Em đọc lại từ đầu nào. Это Etenasa auto наша аудитория. auditoria Да. sicha Сейчас урок. урок Изучаем. изучаем русский язык Да, мы мы много. много говорим читаем И и пишем по-русски. по-русски, да? Мы еще плохо знаем русский язык. А, chúng ta có động từ знать. Động từ знать là gì? Biết. Biết, đấy. Động từ знать chia như nào? Я. Я Ты. Ты знаю. знаешь. Он знает, да? Они знают, да? Мы еще плохо знаем русский язык. À, chúng тôi biết tiếng Nga còn tồi. И говорим медленно, да? И говорим медленно, đúng chưa? Đấy. Và chúng tôi nói nhanh hay chậm đây? Chào. À, chậm đấy. À, хорошо. À, хорошо. Так, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau hỏi đấy. Hỏi và đáp đấy. À, hỏi đáp. Так. À, где мы сейчас? Где мы сейчас? Bây giờ chúng ta đang ở đâu? Где мы Это сейчас? ваша аудитория. Да. Mình hỏi là gì nào? Где мы сейчас? Сейчас. À, bây giờ chúng ta đang ở đâu? Chúng ta trả lời. Сейчас мы в аудитории. Сейчас мы в аудитории. Bây giờ chúng tôi đang ở trong lớp học đấy. À đúng chưa nào? Chắc Сейчас мы в аудитории. Сейчас. mười Сейчас мы в аудитории. Đấy. Đúng chưa? mười Đấy. Сейчас мы в аудитории. Bây giờ chúng tôi đang ở trong lớp học. Chúng ta có cấu trúc gì? В аудитории là ở trong lớp học đấy. mười Không cần biết đó là cái gì, không cần biết đó là cách mấy, không cần biết đó là giới từ hay là không giới từ hay là gì cả. Chúng ta chỉ cần nhớ một cái đơn vị ngôn ngữ. V auditory có nghĩa là ở trong lớp học đấy. Сейчас мы в аудитории. À em chưa? À đó là cái cách học giao tiếp nhanh đấy.
Сейчас мы в аудитории. Chúng ta chưa cần biết thực chất hiện tượng ngữ pháp đó là gì, chúng ta chỉ cần biết в аудитории có nghĩa là ở trong lớp học. Так. Да. Что сейчас в аудитории? À, mình hỏi bạn tiếp. Что сейчас в аудитории? Что сейчас в аудитории? Что сейчас в аудитории? À, câu này có nghĩa là gì? Có cái gì đang diễn ra ở trong lớp học? Đúng không? Что сейчас в аудитории? Chúng ta trả lời sao? Сейчас в аудитории урок. Đúng không? Bây giờ ở trong lớp học đang là giờ học. Đấy. Сейчас в аудитории урок. Đấy. Có phải chưa? Đó, đó là cách gì nào? Cách chúng ta đặt câu hỏi. Cách chúng ta đặt câu hỏi. Где мы сейчас? Сейчас мы в аудитории. А что сейчас в аудитории? Сейчас в аудитории урок. Đấy. À, câu hỏi tiếp theo. Что мы изучаем? Что мы изучаем? Что мы изучаем? No. Мы изучаем. Русский язык. Đấy. Мы изучаем русский язык. À, đấy. Đó. À, thế rõ rồi. Мы изучаем русский язык. À. А что мы делаем? Что мы делаем? Что мы делаем? Chúng ta đang làm cái gì? Đang làm những cái việc gì? Что мы делаем? Говорим. Мы говорим. Читаем. Читаем. Пишем. Пишем. По-русски. Да? По-русски. Мы говорим, читаем, пишем по-русски. Да? Так. Да. А, давайте тем. Мы хорошо знаем русский язык. Мы хорошо знаем русский язык. Chúng ta biết tiếng Nga đã tốt chưa? Мы хорошо знаем русский язык. Мы плохо знаем русский язык. À, nếu mà плохо ngược lại thì chúng ta phải trả lời sao? Phải trả lời нет. Đúng không? Нет. À, мы хорошо знаем. Нет. Мы знаем русский язык еще плохо. Да? Мы еще плохо. А, еще плохо знаем русский язык. Да? А, так. А как мы говорим по-русски? Как мы говорим по-русски? Chúng ta nói tiếng Anh như thế nào? Как мы говорим по-русски? Мы говорим медленно. Мы говорим по-русски медленно. Да? Мы говорим по-русски медленно. А, đúng chưa nào? Да? Đó. Так, хорошо. Да? À, thế như vậy là gì nào? À, đến đây thì em đã thấy là đây là cái cách mà người ta đặt câu hỏi đấy. Đặt câu hỏi trong câu. Đúng không? Chỉ còn một cái đoạn này thôi chúng ta đặt được bao nhiêu câu hỏi đấy. Đó. Nếu mà thích nữa chúng ta lại đặt nữa cơ. Đấy. Đúng không nào? Đấy. À, thế như vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc tiếp. Mình sẽ đọc tiếp và dịch tiếp cho bạn, sau đó sẽ giao bạn giao bài cho bạn đấy. Преподаватель спрашивает, thầy giáo hỏi rằng các дела Том? Том, công việc thế nào? Том отвечает, спасибо, хорошо. Cảm ơn, tốt ạ. Вы много работаете дома? Вы много работаете дома? Anh làm việc ở nhà có nhiều không? Сейчас мало. Bây giờ làm việc ở nhà ít. Петербург, thành phố Петербург. Очень красивый город, là một thành phố rất đẹp. Я много гуляю, và em đi chơi rất nhiều. Вы уже хорошо знаете Петербург? À, anh đã biết về biết tốt về thành phố Saint Petersburg chưa? Нет, еще не очень. Chưa, vẫn chưa được tốt lắm. Đấy. À, tiếp theo nào. À, tiếp theo. Tiếp theo. Так, Том слушает внимательно и отвечает правильно. Đấy. À, câu này có nghĩa là gì nào? Том nghe rất chăm chú. Đấy. И отвечает правильно. Và trả lời rất đúng. Đấy. Ирина слушает невнимательно. И плохо понимает, что Том говорит. Ирина nghe thì không chăm chú. И và gì? Và hiểu rất rất tồi những cái điều mà Том nói. À, плохо понимает, что говорит Том. Rất hiểu, hiểu rất tồi những cái điều mà anh chàng Том nói. Đấy. À, em nhớ cái câu này. Hiểu rất tồi những cái điều anh chàng Том nói. Đấy. Извини. À, xin lỗi. Ты говоришь, что ты уже хорошо знаешь Петербург. Xin lỗi, cậu nói rằng cậu đã biết tốt về thành phố Saint Petersburg ấy. Нет, еще плохо. Không, còn tồi lắm. Я здесь недавно. Tớ ở đây cách đây không lâu mà. Преподаватель говорит. Thầy giáo nói. Рамон, читайте, пожалуйста, текст. Рамон, cậu hãy đọc bài đọc nào. Рамон читает медленно и неправильно.
Ramon đọc chậm và không đúng. Đấy, chậm và không đúng. Ramon, вы много работаете дома? Вы мало работаете дома? Ramon, cậu làm việc ở nhà hơi ít đấy. Читать по-русски трудно. Đọc tiếng Nga khó lắm ạ. Потом читает Сирпа. А, đấy. À, потом читает Сирпа. Sau đó đến lượt Сирпа đọc. Она читает быстро и правильно. Cô ấy đọc rất nhanh và rất đúng đấy. Она много работает дома. Cô ấy làm việc ở nhà nhiều đấy. À đó. Thế vậy thì đó là nội dung của bài đọc. À, nội dung của bài đọc này sẽ là cái nội dung để chúng ta lần sau chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận và nói đấy. À, muốn như thế thì bây giờ mình sẽ gửi cho bạn cái nội dung của hai cái trang này đấy. À, em sẽ ở nhà chuẩn bị trước và em có thể chuẩn bị trước cái nội dung, tức là gì? Em hiểu cái nội dung như thế nào? À, đọc qua nhiều lần. Thế và đến lúc đó thì mình sẽ hỏi bạn và bạn sẽ trả lời mình. Khớp đấy, đấy. À đó, nó bất tạc đấy. À thế và mình sẽ gửi cho bạn một tí chút về những cái câu hỏi mà người ta có thể đặt trước đấy. À đấy. À đây là những câu hỏi mà thầy giáo có thể hỏi em đấy. À bất tạc. À thế em có thể nghiên cứu trước. Tạc để chúng ta tiết kiệm thời gian khi mà chúng ta đi vào bài học. Tạc khớp. Chúng ta chỉ chủ yếu là gì? Luyện nói thôi đấy. À, vào bài cứ gửi trước bài cho em như thế. Giáo dịch qua cho em rồi. Em xem kỹ đi. Và đến khi lên chúng ta chỉ luyện nói thì giáo hỏi em trả lời. Hỏi trả lời. Hỏi trả lời. Đấy. Thế và thầy giáo sẽ mở rộng kiến thức ra cho em. Phật sốc. Đấy. Đấy. Да. Да, спасибо. Lát на урок на этом закончим. Спасибо. Увидимся тогда. Đấy. До свидания. До свидания. До свидания. Пока-пока.